Tahu terkenal dukun di sini. Terkenal, Bang. Manjunya. Bang, ilah. Bayar berapa? Hah? Bayar berapa? Hah? Du. Lu ngomong macet. Rasain lu. Sebenarnya ibu tuh pusing banget semenjak kawin sama Indian Tile itu. Pusing kenapa sih, Mi? Bayangin aja melarat seumur-umur. Sekali lah, nanti kan kalau Babe udah nggak ada kan kalian Ya, bisa ngajarin kagak bener. Oh iya, bener. Dia udah tinggal tulang doang. Iya, Bu, tapi biar tinggal tulang doang, tinggal napas doang juga nggak apa-apa. Soalnya dia wisit. Semenjak ibu kawin sama dia, emang sih kaya mah belum pernah. Tapi sewot sering. Sekarang dia kemana? Au, Malu, lihat. Malu. Au ah! Lah apa? Waduh, dandan udah kayak mahkota Mayangkara. Robin Hood. Robin Hood bukan, cuma bibirnya doang Robin Hood. Kalau ngomong jangan cuma ngomong-ngomongin laki, jangan suka jelek-jelekin laki. Lah, siapa yang jelekin sih? Emang dijelek sendiri. Kan lu walaupun jelek kan laki lu. Kan gua kerjaan gua lain kagak dukunin orang. Dukun manjur. Manjur kata orang-orang, bukannya diri sendiri yang ngagul. Orang-orang ngebelari ngata. Gua lebaran manjur. Alah, jampenya juga belum punya, baru 2 patah aja. Kemarin begitu orang sakit 3 hari, gua obatin sama sini. Oh, langsung sembuh. Mampus. Ini bagaimana sih masa ngangenin orang malah jadi mati? Lah baik. Lah. Ini pakai mau kemana nih bawa-bawa panah? Memburu, memburu. Kalau giginya kagak memburu, memburu. Giginya kagak juga, enak aja lo. Ngapa? Kemarin lu nggak inget sama gua lo. Enak aja ngapa? Kaki gua kemana-mana potong lu cari. Lah siapa yang ngumpetin kaki situ? Di depan diri lu nggak ngerasa dinding kaki gua. Pagul dinding, ayo. Siapa yang nindiin kaki situ? Kaki tinggal tulang doang. Tulang juga enak. Udah deh, Mama, udah. Kalau tinggal tulang doang, stop. Tulang sapi enak, tulang situ dengkul doang. Malu bener. Udah, Ma. Anu, siapa namanya anak kita? Nggak bisa, apa? Anak aja lupa gimana ini? Namanya Susi Susanti. Santi. Itu anak gua itu. Anak lu. Enak aja, siapa yang beranak? Dih. Iya anak gua. Lah anak saya. Bibirnya bibir gua tuh, lihat. Hidungnya hidung. Hidungnya hidung gua, lihat. Lihat dong matanya, hidungnya. Mata gua. Iya, iya. Matanya kayak cacingan begitu. Matanya merem-merem. Iya. Perutnya gendut. Iya. Ingat, bener. Kagak, pakai colek-colek lagi. Gua punya bini lu. Apa? Udah 13 hari pasien belum ada yang berobat di sini, tahu nggak? Lah, kok jadi saya yang salahin? Coba, tadi hanya gua bilang kawin melulu yang berobat banyak. Ya udah aja kawin sama yang lain. Saya juga segan kawin sama situ. Sebenarnya saya udah dikawinin sama produser. Gue juga kalau lu nggak pengen, gua mau kawin sama lu. Siapa yang pelet? Kemarin lagi beri-beri rumah gua lu. Ngapain? Lagi gua masih berjaka. Siapa emang pernah berjaka situ? Udah. Kapan berjakanya? Ya, duluan lagi. Udah, Papa, Mama, berantem lu. Iya ya, nih ya. Oh, nggak pernah ah. Orang mah oper ali, jangan jadi dukun mulu, ngojek kek. Masa lagi dia ngojek? Orang-orang. Orang lagi dia mah ngojek. Lu biarin. Ada suara apa lu? Tuh kan, Hah? bikin-bikin hujan. Bikin lagi hujan mata harus soek. Apa? Kamu ada kamu. Ada kamu tuh, mama. Mo. Apa? Mau diapain sih, Pak? Sakit gigi, sakitnya sakit. Mau ya, boleh kagak kau. Apa dia kalau? Lagi gigi orang mau diikat, emang gantung diri. Susah. Eh, Neng, apa, Neng? Oh, gua lompat, lompat, lompat. Ntar rontok nih aki-aki nih lompat. Lah tulang. Ya, ampun. Coba, Neng sakit gigi. Neng ada apa nih? Kenapa? Ini bapaknya apa, Iya Neng? nih bapak saya, dia sakit gigi. Punya bapak kayak gini buang aja udah. Yuk, gua lihat lagi. Ah, ambil obat dulu, dulu, dulu ya. Yuk, Bang, maaf, maaf, maaf. Maaf. Suruh mangap lah, Pak. Iya, maaf, maaf. Jangan begitu, maaf. Keterowongan. Emang lu kira gua terowongan Mina? Alat dulu, alat dulu, alat, alat. Waduh. Alat. Wah, jangan aduh. Waduh, jangan pakai ini aja. Bukan sakit gigi. Ya, tidak pakai ini, aduh, aduh, aduh. Manjur, manjur langsung Manjur. hilang lagi Pak sakit. Iya. Manjur, Neng, manjur. Langsung hilang tante. Tante hilang. Tantenya hilang. Tante hilang, emang apaan sih? Emang jin. Nih, wah, Wah, jangan pakai ini, aduh, aduh. jangan nanti bapak saya mati. Wah. Bukan ini. Hah, adanya cuma di Wah, aduh. Gua kata lu jadi bini gua, aduh lama. Ngapa sih? Alat gua mana? Lah cuma ini doang. Biasanya pakai apaan sih? Belok, belok. Eh, jelas-jelas pinggang depan saya. Apa? Itu kawannya kemari. Apa apa? Hawa ini. Aduh. Aduh. Mau diapain sih? Wah, Wah, wadah, wadah. jangan, Pak. Wadah. Lah biar cepet copot, Pak. Wah, wah. Cepet sembuh. Aduh, wah jangan itu. Udah biarin, Pak. Udah terusin aja. Aduh. Ah, ambil daun, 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 daun. Aduh. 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 Ah, Buruan, buruan, buruan. Lu dulu ngapa sih repot amat? Aduh. Ah. Dikit dong, dikit dong. Lu kemana? Eh sakit, jangan laki saya yang dimarah-marahin. Ya kesel banget ini. Ah. Juga ada luar. Eh, iya sebentar ya. Ini siapa ini? Siapa ini? Apa ini? Tahan, nih, Pak ya. Ini siapa ini siapa? Itu biniku, biniku. Oh, binimu. Gua kira biniku. Apaan nih, Pak? Popol. Aduh. Aduh. Ini gatel ini. Ini gatelnya, gatelnya. Eh, kau aja ibu ya. Gantiin Bapak. Ini. Ah. Apa kenapa sih Pak? Eh. Aduh. Kau cepet ngapa sih? Eh, bangku saya pecah. Ya, coba ibu kebetulan bakunya nongol. Apaan lagi tuh, Pak? Nih, Pak. Aduh. Wah. Ini. Aduh. Gun. Ih, nyemul. Hujan ini hujan. Hujan mata lu. Hah? Bikin dukun, bikin baik. Gua Iya, kira hujan. terbaik. Sembur. Gua kira hujan. Aduh. Kok dipindah? Ngapain tau? Lu bayang jago mau diaduk. Begini Pak, saya bukan berani keberatan. Beneran. Saya tagih dikit dah. Baik, lagi. Pego. Bego juga. Wah, apa nggak mau turun? Aduh, makasih, Pak. Duh, ya, Aduh. duh, baik, duh. Nih, Baik nih, ini. Duh, baik, udah, duh. Cuma hilang 4, Pak. Hilang empat apaan? Giginya. Tuh. Apa dicabut? Emang dia ngapain nih? Sakit gigi. Gigi. Baik. Baik. Tuh. Ini hilang 4 tuh saya. Saya jadi 6. Mau jauh lagi? Dua buka. Mau jauh. Ini mau cabut dah, ya. Cabut aja dia. Lu cabut gua serudung. Enggak, pokoknya Enggak, baik. saya baik nih. Gigi saya, des yang pegangin dah. Lu kira gua paku gaun? Lah, ini bener bang. Ini berobat di sini emangnya udah tahu terkenal dukun di sini. Gua terkenal bang. Manjurnya. Bang, ilah. Bayar berapa? Hah? Bayar berapa? Hah? Bising ngomong harga lu 400 aja. Ini lagi digedein, dihar-mahalin. Iya, ya ini. Anjing, lu. Pas kan? Pas banget itu. Bagaimana apa harganya? Hah? Apa harganya? Bukan, Apa harganya? bukan. Apa? Bukan. Ya begitu. Jadi selama lu sakit gigi berobat kemari, Pak. Baik, Bang. Ini tuh lihat tuh. Hah. Ya, Gigi lu habis. 6. Ya, pindah aja kemari. Malu. Ambil air lagi. Kalau nggak ambil air, ambil apa namanya? Yang itu. Susu. Oh, serutan. Ya, susu. Susu. Mau Mau ambil susu. Hah? Ambil susu. Bujuk dah. Susu. Iya dong. Ah, mau Bang ya. Susu. Tapi yang namanya berobat di sini belum tentu pasti bisa bayar semua kan. Baik. Baik. Itu Pak susu. Ini apa ini? Susu. Itu paling mujarab terakhir. Paling mujarab. Ini bukan susu sampi nih. Susu apa? Gua tebak gajah beranak nih. Ini namanya obat. Oh, dalam, dalam. Iya. Dukun. Ini bangku lu nggak bisa didandanin. Diketok sama dia nih. Terus apa? Diketok sama dia. Ini sama ngebetulin. Sekarang begini. Kalau umpama pengen baik juga harus dirawat di sini. Rawat, ya. Saya dirawat. Iya. Ini anak saya. Saya buat saya aja. Eh, Ya. Ini buat saya ya. nggak boleh. Emang apa? Gak bisa. Bapak dirawat di sini, anaknya tidur sama saya. Enak aja. Buat saya. Nah, Gimana? sekarang kita apa namanya? Udah baik. Udah baik, Bingung ngomongnya dia. Udah baik, gimana? kita rawat di sini. Ini dirawat. Ya. Saya dirawat. Ya. Anak saya kan sama dia. Ya. Pokoknya saya nggak setuju. Nggak setuju. Soalnya anak saya ini masih sekolah.